Nplaum thiab koj nqaim kuv xyuas sob. Nplaum luaj ne. Tsw nyaum pob luaj niam dais, koj tsis da dej los? Ua teb hnub niag sab cuag twb tsis xav mus tsev li as. Ub, yawg Nkam mus dab tsi los ne? Os, paub los, mam dag yawg Nkam es kuv mus tsev seb. Ub, niam dais, koj mus ua qoob los los? Yog mas. Ua cas koj tsis tau mus tsev, koj tseem zaum ntawm koj na? Twb yog kuv mus ua qoob los, los txog ntawm no kuv ntog kuv sab tag qis lawm na, kuv mus tsis tau tsev na. Ub, koj sab tag qis lawm? Qhov no mus tsev tseem tshuav deb heev lawm. Yog, yawg Nkam es kuv thov koj tsis puas tau? Koj thov kuv ua tsi na? Ub, kuv sab tag mob dhau es kuv mus tsis tau, koj twb los txog no es koj eb kuv mus yom? Ub, tsis tau niam dais, kuv eb koj mus txog tom ntug zos na lawv pom wb lawv xav phem ho. Ab, tsis ua cas mas kuv mob tau ne, koj eb kuv yom? Ub, tsis tau niam dais, kuv eb koj mus tau tom ntug zos ces lawv pom koj ces lawv xav tsis zoo. Es koj eb kuv mus es txog tod lawv hais li cas kuv mam teb lawv mas. Tam sim no kuj yuav tsaus ntuj thiab koj kuj mob ko taw li koj thiab. Ab, niam dais, yog koj kam no ces kuv mus tsev kuv mam hais koj tus txiv tuaj tos koj. Ub, tsam no twb yuav tsaus ntuj es koj mus ces kuv ib leeg xwb kuv tsis tau luag ces koj eb tau kuv mus los yom? Ces yog kuv eb koj mus no ces lawv hais no ces koj pab hais na. Koj eb kuv mus txog tod es yog lawv hais no ces kuv mam teb lawv hab kuv mam li lav os. Niam dais, ua li koj tus txiv tsis nrog koj tuaj ua teb los? Yog tej niag txiv ntawd ces kuv tsis xav hais li los. Ab, txawm zoo li cas los yog yus tus txiv coj tuaj nrog yus ua teb, tej hnub koj zoo li no thiaj pab tau yus hos. Yog tej txiv ntawd ces txhob tham tuaj nrog kuv ua teb os, nrog kuv pw xwb twb tsis tau na. Niam dais, ua cas koj hnyav luaj na? Yawg Nkam, koj ua siab ntev eb kuv mus txog tsev, koj xav tau tsis kuv mam muab koj mas. Niam dais, cuag li kuv hnov tsis ntub ntub kuv nraub qaum tseg na, puas koj tso zis na? Ab, twb tsis yog mas. Cuag li tso zis tab sis ho nplaum thiab koj nqaim kuv xyuas sob. Nplaum luaj ne. Tsw nyaum pob luaj niam dais, koj tsis da dej los? Ab, kuv mus ua teb ib hnub lawm thiaj tsw li xwb mas. Koj tsw dhau ces kuv ris tsis tau koj ces kuv twb ris koj los dhau hav zooj ces koj zoo ntawm koj. Kuv mus tsev hu koj tus txiv tuaj ris koj, koj tsw dhau os. Ab, ib me me thiab kuv twb dag tau yawg Nkam eb kuv mus tsev lawm los mas. Xyov puas yog ntev ntev kuv niag txiv tsis chwv kuv lawm, kuv lub cev no chwv tsis los txiv neej ne. Yawg Nkam, tos kuv thiab os. Yawg Nkam, tos kuv thiab na. Niam dais, es koj twb tias koj ko taw qis no ne. Yawg Nkam, twb puas tas kuv mus ua teb los, kuv sab sab kuv dag koj xwb. Niam dais, ua cas koj siab phem luaj no? Koj paub kuv ris koj puag nraum lub roob nraum los txog no kuv sab tas kuv twb tuag na. Yawg Nkam, koj twb eb kuv lub cev puag nraud los koj xav tau kuv mam muab koj mas. Ub, tsw tsuav tsis leej twg xav tau. Yawg Nkam, tos kuv thiab mas yawg Nkam. Tso kuv, tsw tas npaum li koj yeej muaj mob xwb na, nyias mus nyias deb deb. Yawg Nkam.